našeg Jegera, a onda pokazali torbu puno sprejeva. Krenuli smo ubrzo prema Rivi, čovjek pristaje na sve nakon Jegera i Bivi. Našli smo jedan herum na uglu, tako ćemo dodatno jebat malo i čupu. Čim sam počeo okrenu po druge boje, skontao sam da pulcajci iza mene stoje. Ne vidim ni u facu, perio lampu, dok je drugi tražio od maličnu kartu. A pozarac, to ti došla šara po zidu, a? Ma jok, ovo će bit grafit za torcidu. Ja se okrenem, počnem graf to objašnjavat. Ma vidi ga, a nas i naša jebavat. Znate kako su bošni, kaže torcida. Kako, bogat? Pa torcida, tu se ne smija se. A dobra ti je ta, evo ti osobna, aj palića. Kada situacija postaje gada, pa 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 palim džađa. Kada situacija postaje gada, pa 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 palim džađa. Kada situacija postaje gada, pa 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 palim džađa. Kada situacija postaje gada, pa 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 palim džađa. Jedan drugi koncert, ne znam ni gdje smo bili. Popio sam jedno, 15-ak pivi. Vozili se kućini, dušni ni krivi. Kad iza čoška, Morija Viri. Kaže drak, mogo ti duvat probat. Ko ja ne duvam, ali ako ćeš ti smotat. O, to neki šaljivija. Osjetim da alkohol iz tebe izbija. Rekao ja ne pijem, ja sam musliman. Evo člansku karticu, džamije imam. O, dobro hađa, daj malo vamo. Da ti mi sad jednu razglednicu damo. Na kraju još drak, hoće da me jebe. A ti si onaj mister polismen, jelde? A pošto misliš da su si lopov kod nas, evo sad ćemo ti zapisati ovaj pojas. Ma nisam ja taj, kakva je ovo hajka. Taj što vas prije, to je ona jedo majka. Jes ozbiljno, tako li mamice, bo sad će ona letiti, ima zagrebačke tablice. Kada situacija postaje gadna, tu je jedo majka. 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 Spadurijom su nekad bile samo gnjavaže, upadale racije, prekidali nam kaže, izvrtali čepove, žešće plamaže, ali nikad nisu našli ono šta traže. Znalo je bit kad bi išli preko granice, da stojimo na kiši kraj neke oranice. Pretresali nam kombi, pa smo ispod planika stavili Oskara za najcarinika. A jednom su nas izbacili iz vozila, masirali leđa i dirali spolovila. A u Moskvi sam jednom bija pišat na miru, u cestu i skoro završio u Sibiru. A danas, a to je daleka prošlost, evo neki dan smo snimali cijelu noć. Spuca grad spava, patrola je stala i pitali nas da mogu li kakvu pomoć. Ne moš virovat, a neki dan me jedan pita autogram i dam je gram. I zadnja džoku pita vatre, majke mi ne moš virovat. I kad pušimo i danas pušimo, situacija više nije gadna. Jer pa durni dobri su kajanja. Danas situacija nije gadna više. Oni nas vole, mi volimo više. Danas situacija više nije gadna. Jer pa durni dobri su kajanja. Danas situacija nije gadna više. Oni nas vole, mi volimo više. Nije moj Mr. Policeman. Mislim, bio sam ja u studiju kad je Franky to snimao, ali nije, stvarno nije. Nije moja posla. Ova, nemoj pogledat to. Šta ba nemoj pogledat? To je tvoja. Nemoj pogledat, druže, plati. Nije, ba to moja, ej. Nije, ljudi, evo sad vratiti, nije moja pjesma. Koja? Košlja plava? Kako ba košlja plava? Nije mi košlja plava isto moja pjesma. E, nije, znam koja sam... ti je dobra ona s Draganom, ona... Nije... Sad, kako ide, ne znam. Kako ovako? Nije meni ovako. Jel' ta? Kako ovako? Ova. Znaš ko?